Hey guys, karibuni kwenye channel yangu, naitwa Lisa Marie. Na huu ni mwonekano wangu wa siku hizi ambazo niko ndani. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, usisite kubofya kitufe kilichoandikwa neno subscribe na alama ya kengele ili video zangu zinapokuja hewani wewe uwe wa kwanza kuzitazama. Na pia usisite kunipa like, kuweka comment yako chini na pia kushare na marafiki zako video hii na zingine nyingi. Siku ya leo kutokana na kwamba mimi niko ndani, najua kuna Watanzania wengine wenzangu bado wanaenda kazini kama kawaida, lakini sisi wasomi tumefungiwa ndani. Okay. Kwa hiyo siku ya leo nimetumwa kwenda supermarket kwenda kununua vitu vya hapa ndani. Kwa hiyo nitawapeleka afu baadaye tuonyeshe jinsi ninapopika uji wa ngano kwa ajili ya futari. Mimi sio Muislamu ila dadangu amefunga na huwa tunadoea futari yake. Kwa hiyo nimetokea kupenda huo uji, nikaamua na mimi nijaribu kupika. Kwa sababu ilikuwa kitu kigeni kwangu, sijawahi kusikia uji wa ngano. Nilishangaa lakini ni mtamu, nimetokea kupenda. Kwa hiyo tutaona jinsi ya kupika uji wa ngano. Bye. Tuende kwenye video yetu. I've been waiting all week, take me anywhere you wanna. Tell me where to go, cause I'm new to California. I can bring the packs and she don't know how to roll up. Talk about your culture, I'm tryna get to know you. Come on, pull off to the side and we can walk, walk, walk. Empty in the bottle while we talk, talk, talk. Now I got you open, speaking soft, soft, soft. What took you so long? You don't have to run away with me. I'm not asking you to change a thing. I'm just trying to catch a wave with you before we get in way too deep. There's a resi at the Lilas cause it's just around the corner. Just of how you want, girl, you know it's California. Tunaenda kupika uji wetu wa ngano. Kama unavyoona hapo tunahitaji matui mawili ya nazi, la kwanza na la pili, unga wa ngano pamoja na iliki na sukari kiasi unachokipenda. Eka tui lako zito kwenye sufuria unayoenda kupikia na alafu ongeza na jepesi kidogo, maana zito linaweza lisiwe la kutosha. Anza kuchanganya unga wako wa ngano kwenye tui hilo uliloweka. Kiasi kidogo tu, usiwe mzito sana kwa sababu unga wa ngano unakuwa mzito haraka tofauti na wa sembe. Anza kukoroga unga wako na pamoja na tui, koroga afu endelea kuondoa nayo mabuja. Yasipotoka yote ni sawa, yatakuja kutoka yakiwa kwenye moto, yakiwa yanachemka. Ukishaweka sufuria yako kwenye moto, koroga kwa nguvu sana ili mabuja yaondoke na usijifunge ukajitengeneza kitu kingine.
uwe uji tu. Pale unapoona kwamba unaanza kuwa mzito na haujachemka, unaruhusiwa kuongeza tui ili uwe mwepesi, kwa sababu ukiwa mzito utakuwa ugali. Ukianza kuchemka unaweza ukauacha. Hapo nimepoteza footage, nimeongeza iliki na sukari yangu. Hapo unaona umeshachemka, uko tayari kuweka kwenye chupa na kunywa. Uji wetu hapo upo tayari. Uji ni mtamu, mimi nimeupenda, na harufu ya iliki, yani basi hapo ni burudani kabisa. Kwa upande wa jioni, mimi ni mwalimu mwenzenu. Hapo namfundisha mdogo wangu, namsaidia kufanya homework yake aliyoachiwa kutoka shule. Grab it on my belt like how you get this off. What took you so long? You don't have to run away with me. I'm not asking you to change a thing. I'm just trying to catch a wave with you before we get in way too deep. You don't have to run away with me. I'm not asking you to change a thing. I'm just trying to catch a wave with you before we get in way too deep. It's a rap when I hit you with the wordplay. Laying up, staying up till the birds sing. Don't feel bad that you did it on the first day. Wanna dress up how you want, girl, you know it's California. Are you really quiet? I just don't know what to order. I'm not trying to press, I'm just trying to get to know ya. And if you're holding on, maybe you should let it go. And if you're borderline, I'll get you a passport. Baby, if you think less, maybe you will laugh more. Mix it with the juice like. Ndio mwisho wa video yangu. Asante kwa kutizama mpaka muda huu. Usisahau kulike, share, kusubscribe na eka comment yako hapo chini na kunieleza video za aina gani ungependa kuziona zaidi. Kwaherini na wapenda wote.